أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сайре дика хийла шун, мехкахой. Тахан вай мехка эггара чӀоагӀа лазар долаш латташ дола хӀама да-кх корта бохабеш дола малараш да, корта бохабеш дола молхаш я. Цунах Дала а, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, яхар хьоахадергда-кх вай. Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Дала йоах: ва иман дилла нах, йоах Дала. Иман дилла, Даьла цаӀ веш нахага йоах Дала. إنما الخمر, боккъала корта бохабеш йола хӀама, йоах. والميسر, йоах, шовкъ йоагӀаш дола ловзараш, йоах. Эрсий меттала аьлча, азартные игры оал цунах, ахча дехкаш дола ловзараш да-кх уж. Из а, والأنصاب, жӀараш а, идолаш а, ца кхетачо кресташ оал-кх вай цунах, жӀаргаш оал-кх вай цунах, уж а, والأزلام, кхача тувсаш дола, хьежа нах болча ухаш а, из кхача тувсар аьнна. Из а رجس من عمل الشيطان, шайтӀа белхах, шайтӀа Ӏамалах во хӀамаш да шоана уж, فاجتنبوه, царех лорале, гаьна довла, йоах вайга Дала, لعلكم تفلحون, тӀаккха даькъала хургда шо, йоах. Укх аятагахьа иман диллача нахага корта бохабеш йола хӀама, уж азартные играш, жӀараш, идолопоклонник оал-кх вай цунах, азламаш, уж а, хьежа нах болча ухаш а гадать дар да-кх из. Уж шайтӀа белха хӀама да аьнна Дала йоах, тӀаккха цунах лорале, йоах, шо лоралой, гаьна довле, Дала. Из цу юхе гӀоргволаш дола хӀамах хӀама хьа ма де, йоах вайга Дала. Дала иштта Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. صدق الله العظيم. Боккъала цу шайтӀа лов, йоах Дала, أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر, цу шовкъ йоагӀаш дола ловзарашца а, ахчаш дехкаш дола ловзараш да-кх уж, азартные играш. Цу корта бохабеш дола хӀамашкахьа шоана юкъе эгӀазло а, моастагӀал а чудовла ловш да шоана шайтӀа, йоах. Из шоана мерза деш, цул тӀехьа из моттиг хьахинначул тӀехьа царца царна шоана юкъе моастагӀал делла, шо вӀаший эгӀаздахийта, шо моастагӀал хилийта аьнна. ويصدكم عن ذكر الله, шо Даьла хьоахаварах, шо Даьла хьоахаварах юхадетт цо тӀаккха, وعن الصلاة, ламазах юхадетт шо тӀаккха. Ламаз ца деш, Даьла хьоахаварах юхакхет шо, цу хӀамах шо тӀехьадаьлча. فهل أنتم منتهون, тӀаккха юхакхетаргдий шо, йоах Дала. Юхакхетаргдолаш дий шо, йоах. Юхакхеталаш, аьнна Дала из вайга хьаяхаш да. ТӀаккха из корта бохабеш йола хӀама белгалйоаккхаш, пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: كل مسكر خمر. ХӀара вохавеш мел йола хӀама чхьагӀара хьукам да шоана. ЧхьагӀара къаракъ оал-кх вай цунах. وكل مسكر حرام. ХӀара из вохавеш мел йола хӀама хьарам я шоана, йоах. Вохавеш мел йола хӀама хьарам я шоана, йоах. ومن شرب خمر في الدنيا. Из дунен чу корта бохабеш йола хӀама менна саг. فمات, из вала велча, وهو يدمنها. Из мела мелаш, из дута ца дуташ, из корта бохабеш йола хӀама юта ца юташ, из велча. ولم يتب, тоба ца деш из лай, لم يشربها في الآخرة. Къематдийнахьа хургдолаш дола маларах малар молдаргдац цунна, йоах. ТӀаккха уж къематдийнахьа хургдолаш малараш ялсмален чу хургдолаш да уж, из ялсмале чу вахийтаргвац аьнна маӀан доал цунах тӀаккха. ХӀана аьлча из мовлид дергдоацаш хилча, ялсмале дӀачуваха саго ма долаш дола малараш да уж. ТӀаккха цу маларах мовлид дац цунга, йоах. ТӀаккха тахан Даьла къахетам я, Даьла къахетам боккха ба, шорта ба. Дала адамашта хало, тахан из корта болх беш дола хӀама леладеш волча сага хало Дала. Тахан дехке вала, дунен чу мел вахача хана дехке вала ха я цун, дехке ваьнна, ше леладеш дола хӀама дита-дита, цо тоба дой, дег чура дехке воагӀаш дола тоба дой, къахетаме волча АллахӀо гешт ду цунна. Дала гешт дергдоацаш цхьа хӀама мара дац. Даьлаца новкъост тохар Дала гешт дергдолаш дац, дӀахо мел дар Дала шийна лайча гешт дергдолаш да. Из бахьан долаш саг дехке воалаш тоба деш хила веза. Иштта Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: «أن كل مسكر حرام». ХӀара из вохавеш мел йола хӀама хьарам я шоана, يعني ما كان مطبوخا أو غير مطبوخ. Хьакийчъяь яле, хьакийчъянза яле, тахан дӀа кхехкаш яле, вешта яле, Ӏайда йоаккхаш яле, мишта тайпара хьаяьккха, хьакийчъяь из корта болх беш хӀама яле а, вешта ший йолча тайпара корта болх беш из хьайоагӀаш яле а, из хьарам я шоана, йоах. كما روي عن جابر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанах да аьнна дийцад Джабира. قال, Пайхамаро аьлар: «ما أسكر كثيره فقليله حرام». Дукха Ӏа йиъача дале, малача дале, хьо цо вохавергволаш дале, хьаькъал дӀадоаккхаргдолча хӀамо кӀезига дар хьарам да шоана, аьнна. Цох кӀезига дар хьарам да шоана, аьнна. وفي رواية, гахь дийца, дувцаргахь денад да-кх: «ما أسكر منه الفرق فالجرعة منه حرام», аьнна. Фаркъ цхьа дакъа аьнна оал цунах, дакъа аьнна мишта аьлча, фаркъ яхар 16 رطلا في اللغة, лугӀатагахьа, меттагахьа 16 литр аьннад цо фаркъах. Из 16 литр Ӏа мелча, масала, хьо цо вохавергволаш дале, хьа цо хьаькъал дӀадоаккхаргдолаш дале, цунах эрсий меттала цхьа доза оал-кх вай цунах, из кӀезига малча хьарам да хьона, аьнна, йоах. Из 16 литр Ӏа малча, хьо цо вохавергволаш вале, кӀезига цунах дакъа малар а, из яар а, корта болх беш хӀама хьарам да хьона, йоах. Дала йоах иштта Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шоай дегӀамаш хӀалакхилара ма тувсалаш, йоах Дала. Шоай дегӀамаш хӀалакхилара чу ма кхувсалаш яхар фу яхар да из тахан? Хьай дегӀа зе хургдолаш дола хӀама хьа ма делахь, йоах Дала. Тахан е дегӀ, са, хьаькъал адамашта лораде аьнна хьаденна хӀама да ер. Даьла ниӀматах ниӀмат да ер Дала, уж деррига хӀамаш Даьла хьоахаве а, Даьла дагалоаттаве а аьнна хьаденна дола Дала ниӀматаш да уж. Уж хӀалакхургдолаш дола хӀамагахьа шоай дегӀамаш ма тувсалаш, йоах Дала. Иштта Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا ضرر ولا ضرار». Хье зе деш ма хилалахь, йоах, хьай дегӀа зе хургдолаш дола хӀама деш ма хилалахь, йоах. Хьай наха зе хургдолаш дола хӀама деш ма хилалахь, хьай дегӀа зе хургдолаш дола хӀама деш ма хилалахь, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа шоай дегӀамаш доа ма делаш, шоай дегӀамаш хӀалакхургдолаш дола хӀама ма делаш. Боккъонца АллахӀ къахетаме ва шоца, йоах. Шоана доацаш дола, оаш даь доацаш дола зулам Ӏотесса шоана Дала бекхам бергболаш вац шоана, йоах. Оаш шоай дегӀамаш зулам ма делаш, оаш шоай дегӀамаш доа ма делаш, шоай дегӀамаш хӀалакхилара чу ма кхувсалаш, йоах Дала. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна дола хӀамангахьа: хье зе деш ма хилалахь, хьайна зе хургдолаш дола хӀама деш ма хилалахь аьлча, «هذا يعم كل شيء». ТӀаккха цу вохавеш мел долаш дола хӀамангахьа дӀакхоачаш хул из, масала. Зе деш мел долаш дола хӀамангахьа дӀакхоачаш хул из, масала, «فالحبوب ضارة». Зе деш йола таблеткаш я, масала. Эрсий меттала вредный йолаш оал-кх цунах. أو المخدرة, наркотикаш я, أو الشراب, молаш йола хӀама яле а, вохавеш, أو المأكول, е юаш йола хӀама хила из, йоах, вохавеш. كالحشيشة, масала, гашиш оал вай цунах, наркотикаш я-кх уж. МоллагӀа корта болабеш йола наркотик яле а, из баьцах хьатӀайоалаш яле а, вешта хьатӀайоалаш яле а, цунга дӀакхоачаш хул из, йоах. Шоай дегӀа зе деш ма хилалаш. ТӀаккха наха зе деш мишта хургда из? Масала, уж йохкарца. Уж цхьаннахьара хьакхухьаш, наха дӀа а йохкаш, наха зе дергдолаш дола хӀама цо хьалеладеш хиларца хургда из тӀаккха. كل شيء يحصل به, цунца из маӀан, هذا маӀан من إسكار, из вохавеш дола маӀан хьадоалаш мел долаш дола хӀама, из хьарам хул, йоах, тӀаккха. Вохавеш вола мел долаш дола хӀама, екъа хила из, коча хила из, баьцах хьатӀаяьнна яле а. ومضرة على متعاطيه فإنه محرم. ТӀаккха адамашкахьа зе деш дола хӀама, адамаша лелаш дола хӀамагахьа зе деш дола хӀама а, тӀаккха из хьарам хул. حتى لو لم يسكر, вохавеш деце а, масала, хьаькъал дӀадоаккхаш деце а, нагахьа санна цо дегӀа зе дой, дегӀа лазар дой, дегӀа лазар хьатӀадоаккхе, тӀаккха хьарам хул из, йоах, хӀана аьлча Дала Къуръан тӀа шоай дегӀамаш лораделаш, лазар хургдоацаш дола хӀамах лораделаш аьнна хьааьнна хилча. إذا كان يضره بصاحبه ويسبب عليه أضرارا بينة. Из леладеш волча сага цо зе дой, цо цунна зе долаш, белгалдолаш дола зе хьатӀадахьаш дале, дегӀа лазар хьатӀадоаккхаш да-кх, масала, хьаькъал дӀа ца доаккхе, дегӀа лазар хьатӀадоаккхаш дале, فإنه محرم, тӀаккха хьарам да из, йоах, хӀама. كالتدخين, аьнна белгалдаьккхад, масала, озаш йола хӀама, йоах. Озаш йола хӀама. Вай гӀали аьлча, хьарам я, яц аьнна, иштта белгалдоаккх цхьачар, хьарамаш деза аьнна. Из гӀали яле, моллагӀа яле а хӀама, озаш йола хӀама, хьона цо дегӀа зе деш дале, цо дегӀа лазар хьатӀадоаккхаш йола хӀама хьарам, йоах цо. ТӀаккха озаш йола хӀама яле а, хьарам хул из, йоах. وغيره, из йоацаш кхыйола кхы хӀама я, из баьцах озаш яле а. Из вохавеш йола хӀама хьарам санна я из, йоах. فإن أسكر فهو محرم لإسكاره. Цо хьаькъал дӀадоаккхандаь хьарам хул из, йоах, вохавеш йола хӀама. ХӀана аьлча пайхамара хӀама аьлар, عليه الصلاة والسلام, хӀара вохавеш йола хӀама чхьагӀара хьукам да шоана, чхьагӀара хьукам долаш йола хӀама хьарам я шоана. Вохавеш йола хӀама вохавендаь хьарам я из, йоах. Зе деш йола хӀама цо зе дендаь, цо дегӀ хӀалакдендаь хул из, йоах, хьарам. ТӀаккха хьаькъала зе деш хила из, дегӀа зе деш хила из, неизлечимая болезнь хьатӀайоаккхаш хила из, моллагӀа хьа дегӀа зе деш йола хӀама хьа дегӀа зе дендаь хьарам хул из, йоах. Вохавеш йола хӀама хьаькъал дӀадоаккхаш йоландаь я хьарам, зе деш йола хӀама иштта хьа дегӀа лазар хьатӀадоаккхаш йоландаь. Хьо вох ца вой, хьа дегӀа лазар цо хьатӀадоаккхаш яле, хьарам я из аьнна белгалдоаккх из. عن عثمان بن عفان, Ӏаффана воӀ Ӏусмана дийцад да-кх, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, قام خطيبا, хутӀбат деш, хьехам бе эттар из, йоах. فقال, Ӏусмана аьлар: أيها الناس, хӀай нах, аьлар цо, اتقوا الخمر, корта бохабеш йола хӀамах кхераш хилалаш. فإنها, боккъала из корта бохабеш йола хӀама, أم الخبائث, массадолча бӀехача хӀамай нана я шоана из, аьнна, белгалдир цо, йоах. Из корта бохабеш йола хӀама. Массадолча бӀехача хӀамай нана яхар фу яхар да тахан? Тахан из корта бохабеш йола хӀама Ӏа ца мелча, Ӏа дергдоацаш дола хӀама, из корта бохабеш йола хӀама мелча, цунца Ӏа из хье эрсий меттала, да, трезвый, нетрезвый оал-кх вай цунах, волча хана Ӏа, масала, дергдоацаш дола хӀама, из корта бохабеш йола хӀама меннача тӀехьа хьаду Ӏа, йоах. Из бахьан долаш, ерригача бӀехача хӀамай керте латташ йола нана я из, аьлар цо, йоах. وإن رجلا, цхьа къонах, аьлар, йоах Ӏусмана, ممن كان قبلكم, шул хьалха дӀаваха къонах валар, من العباد, Далла гӀулакх дечарех, Далла тӀехьа гӀулакх дечарех вар из, Далла Ӏибадат дечарех вар из. كان يختلف إلى المسجد. Маьждиге дӀабодаш бола никъ тувлабаь, فلقيته امرأة سوء, цхьа во йолаш йола кхалсага фусаме наӀарга тӀанийсвелар из. Маьждиге бодаш бола никъ тувлабаь. فأمرت جاريتها فأدخلته المنزل. Ший цу кхалсаго ший лаьга амар дир, ниӀ хьайийле, فأغلقت الباب, ниӀ хьайийле, хьачувоалаве из аьнна. Саг хьачувоалаве аьнна. ТӀаккха из хьачувоалаваьча тӀехьа лелаш зӀамига бер дар йоах цигача. ТӀаккха латташ кадача хилда из, пелача хилда из, латташ корта болабеш дола малар дар йоах. Цигара аьлар цо цунга йоах: «Хьо укх чура араваьнна дӀаваргвац, е кад малар болаш бола кад Ӏа маллалца», аьнна. Е кад мала беза Ӏа, е соца хьакхашта вала веза хьо, е бер де деза Ӏа, аьнна, аьлар цо цунга йоах. ТӀаккха из цо дой, аз хьо нахага дӀавувцаргва, хӀана аьлча, ер во кхалсаг я яхаш, во лелаш йола кхалсаг я яхаш ювцаш ма йий, тӀаккха ер мо волаш вола Ӏубадах, дика Ӏамал еш волаш вола, дика Ӏибадат деш волаш вола лай чу а ваха, со йолча хиннав шоана из, аьнна, аз нахага дӀавувцаргва хьо, тӀаккха хьано бакъвергва хьо, аьнна, Ӏа кхаьннех цхьа хӀама ца дой, аз иштта дӀавувцаргва хьо, аьнна, аьлар цо цунга йоах. Къонах эшавелар йоах, ше фу дергда ца ховш. ТӀаккха е ийрча хӀама хьакхашта воагӀаш дола, хьоца хьакхашта воагӀаш дола дергдац аз. Е дегӀ дувргдац аз, е бер дувргдац аз. فشرب كأسا من خمر, тӀаккха ер сайца мара юкъедолаш мишта да са, е корта болабеш дола хӀама, аьнна, из кад дӀамелар цо йоах. Цул тӀехьагӀа из цо дӀамелча тӀехьагӀа цунах ваха-ваха хьаькъал дӀа а даьнна, цу кхалсагаца хьакхашта ваьлар из йоах. ТӀаккха из бер дийра цо йоах. Из къиссат хьадоаладир йоах Ӏусмана. Даьла раьза хилва цунна, Ӏаффана. قال Ӏусмана, аьлар йоах тӀаккха, ше из дийца йоацаш, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна: فاجتنبوها. Цох лоралелаш. Цу корта болабеш йола хӀамах лоралелаш. فإنها أم الخبائث, аьнна, тӀаккха кердадаьккхар цо йоах. Массадолча бӀехача хӀамай нана я шоана из. وإنه, боху, والله, Даьлах дув буъ, لا يجتمع الإيمان والخمر. Из корта болабеш йола хӀамеи имани في قلب رجل, къонахчун дега чу вӀашта тӀадолаш шаккхе гуллургдац шоана, إلا يوشك أحدهما أن يذهب بالآخر. Цу шиннех цхьанне шоллагӀдар дӀадоаккхаш мара нийслургдац шоана, аьнна. ТӀаккха дукхагӀдар цо хьаькъал дӀадаьккхача тӀехьагӀа из иман дӀадахар кхерам болаш да яхар да из. Иштта белгалдир цо из йоах. ТӀаккха вай пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: зина Ӏадачо зина Ӏадергдац шоана, йоах. Зина Ӏадеш волча замангахьа иман чухь волаш. ХӀама лочкъаечо хӀама лочкъаергма яц шоана, йоах. Из хӀама лочкъаеча замангахьа цун иман тӀадолаш. Молаш корта болабеш йола хӀама молачо хӀама маларгма яц шоана, йоах. Из молача замангахьа иман чухь из волаш. Из фу яхар да? Уж кхо хӀама, пайхамаро Ӏадийца кхо хӀама, уж кхо хӀама цо хьадеча хана иман тӀера хьалъэц цун, яха маӀан доал цун. Дала лорадолда вай. Амма бакъда Дала ший къахетамга хилар хьежжа, цигачара цу хӀамах из дийна виса, юхакхетамаш вена, дехке ваьнна, цо тоба дой, из иман юхадоагӀа цун, йоах. Хьажал, иштта къахетаме ва вайца АллахӀ. ТӀаккха уж мо дола хӀамаш леладечо чӀоагӀа дита дезаш дола хӀамаш да уж. وروي سعيد عن قتادة, цо дийцад, قال: ذكر لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم, тхона хьоахадир пайхамар хилар, аьнна: أربعة, виъ ва шоана, لا يجدن ريح الجنة, ялсмале хьача цу виънена кхетаргьяц шоана. وإن ريحها ليوجد من مسيرة 500 عام. Из ялсмале хьаж мишта кхетаргья йоах аьлча, 500 шера бахьал никъ бисача хана из ялсмале хьаж хьаетталуш хургья йоах. 500 шера вай наькъа даха дезаш хилча тахан, эрсий меттала аьлча, 500 лет никъ бахьал болча наькъал ялсмале хьаж хьаетталуш хургья йоах. ТӀаккха ялсмале дӀачубаха меттала цу виъ сага ялсмале хьаж кхетаргьяц аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату. Малув аьлча, البخيل, цӀермат хинна саг ва, والمنان, мотт бетташ хинна вола саг ва наха юкъе, ومدمن الخمر, даиман корта болх беш йола хӀама мелаш яле, йиа яле юаш хинна вола саг ва, والعاق لوالديه, ший даьца-наьнаца во хинна вола саг ва. Укх виъ сагах тоба ца деш, дехке ца боалаш, цу долаш долча диъ хӀамах тӀехьа даим латта-латташ байнаш бола нахах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялсмале баха меттала ялсмале хьаж кхетаргьяц аьнна аьннад. Амма бакъда цигачара ше леладеча хӀамах дехке баьнна, Даьлага тоба дой, АллахӀ къахетаме ва. Гешт де, цун къахетам бе, АллахӀ ший кара долаш ва. Тхьовра вай хьоахадаьча санна, Дала цхьа хӀама дац гешт дергдоацаш. Шийца новкъост тара тохара Дала гешт дергдац аз йоах, дӀахо мел долча хӀамах сай лой аз гешт дергда йоах. ТӀаккха из бахьан долаш, уж Ӏохьоахадаь диъ хӀама гахьа, саг шийгахьа корадеш вале, уж хӀамаш дитар сага тӀехьа да. مدمن الخمر, даиман корта болх беш бола хӀама мелаш вола сагах, малагӀа сагах оал? Вайна мотт даиман из хӀама мелаш вола саг, хӀара дийнахьа эрсий меттала да из, алкаш аьнна оал-кх вай цунах, алкаш ва аьнна, къаракъ мас велаш вола сагах. ТӀаккха из даиман къаракъ мелаш вола саг тара ва йоах. Мишта ва масала? Вай ший ваь ди да яхаш, день рождения оал-кх вай цу дийнахьа. Сай день рождения долча дийнахьа ма да аз, Новый год долча бийсан ма да аз, аьнна, нигат долаш, хӀара дийнахьа цо ца меле, бетта цо ца меле, кӀира ца меле, цу дийнахьа мел из нигат долаш вале, из хӀара даиман из мелаш вола, из корта болх беш бола хӀама употреблять деш вола сага тара ва из йоах. ХӀана аьлча дита вац из. Нигат да цун мел аьнна. ТӀаккха из бахьан долаш, даиман мелаш вола сага тара хул из, Ӏоветталуш из корта болх беш хӀама хӀара дийнахьа из мелаш веце, нигат из, из день рождения дале, Новый год дале, хьатӀадеча, из ма да аьнна нигат долаш из вале, даиман мелаш волча тара ва из йоах. ТӀаккха тахан вайна даьржа дола хӀамах, корта болх беш дола хӀамах да-кх лирикаш яхаш молхаш. Тахан уж вай кагий нах ба уж, вай дезал ба уж. Вай Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату: «كلكم راع، كلكم مسؤول عن رعيته». ХӀара вар Ӏу ва шо йоах. Ӏунал дӀадийя хӀама Дала хоаттаргда йоах. ТӀаккха хӀара вар вай Ӏу хилча, тахан вай дезала вайга хоаттаргдолаш да Дала. Тахан вай дезал мича лел хоаттаргдолаш да вайга. Вай дезало фу леладу, мича лел хоаттаргдолаш да вайга. Уж лирикаш яхаш хӀамаш тахан массанена ховш да уж. Вай мехка чӀоагӀа даьржа лазар да из. Тахан 20 шу даьнна, 25 шу даьнна, 30 шу даьнна, 35 баьнна болаш бола кагий нах. Тахан вай дувце, ца дувце, вай дувца дезаш, вай дог лаза дезаш лазар да из. Тахан лазараш хьатӀадоалаш, маӀа саг ва аьнна, саг йоалае пайда воацаш, иштта лазараш хьатӀадоахаш дола хӀамаш я уж, молхаш я уж. Вай орцагӀ ца доале, хӀара вар, да, нана, вай дезала орцагӀ ца доале, из лазар вайцига дӀадажа латташ да. Из мо, цул мугӀа хӀана вац аьнна ва, тахан уж хьакхухьаш, уж йохка-йохкаш. Тхьовра Пайхамаро аьнна дола, Ӏалайхи ссалату, хьадисах: «Хьайна зе деш ма хилалахь, наха зе дергдолаш дола хӀама деш ма хилалахь», аьнна, Пайхамаро аьнна дола хӀама тахан шийна болча пайданах уж молхаш хьакхухьаш, уж распространять деш, эрсий меттала аьлча, уж йохка-йохкаш, цунах пайда хьаэцаш вола саг, наха бӀаргагуш, нах боабеш, наха зе деш хьадеш воаллаш вола саг ва из. Хьарамча хӀамах пайда хинна дӀаваргвац шоана, йоах, саг. Хьарам хӀама, масала, из корта болх беш йола хӀама хилва из, наркотикаш хилва из, лирика хилва из, моллагӀа Дала хьарам даь хӀамангахьа базар еш из вале, цунах хьайна ахча совдоалаш дале, цунах хьайна пайда хьахулаш хьо вале, жожагӀатен хьайна кхаъ баьккхача мара цунах пайда хургбац хьона, йоах. ТӀаккха тахан бокъонаш леладеш бола нах, уж хьачукхухьаш бола нахага массане аргдар вай, амар-нахьи деш аргдар вай, боккъала уж вай кагий нах хӀалак ма бе. Шоаш болча пайданах уж йохка-йохкаш, уж нах боабеш, уж нах хӀалакбеш йола хӀама ма де. Вай пайхамара дийзад, صلى الله عليه وسلم, ший уммат дукха хилар. Из бахьан долаш хьааьннад пайхамаро: кхера белгало гучаяьлча, саг 15-ра ваьлча, шийга дӀадала урдо дале, саг йоалаелла цо, аьннад. ДӀадала урдо деце, марха кхоабал цо, аьннад цо. Хьажал, марха кхоабал цо. Лирикаш мел лаш, кхыдола корта болх беш йола хӀамаш мел лаш, дуне дицлургдолаш хӀамаш делаш, Даьла вицлургволаш хӀамаш делаш мишта аьннад цо? Марха кхаба. Марха кхабар хӀана аьннад? Эггара хьа дегӀа безамаш дӀадоахаш дола хӀама да из марха. Хьога урдо дале, 15-ра ваьлча, саг йоалаелла, аьннад цо. Хьо ханнахьа Ӏа саг йоалаеча, дезал дӀаболабелча, Элчан уммат, صلى الله عليه وسلم, дукха хургда, кхоана къематдийнахьа ший уммат дукха долаш хьадоаладар вай пайхамара дийзад, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда, уж тахан уж лирикаш дӀагаьна ваьнна саг, тахан вайна бӀаргагуш латт. Вай къаьзе тӀа къоастадеш дола хӀамаш бӀаргагу вайна. 10 гӀулакх дале, царех нийса ахнел дукха хул, саг йитар хул. Бутт мара баьнна боацаш, ши бутт мара баьнна боацаш, шу мара даьнна доацаш хул. Уж молхашта тӀагӀолла хул, хӀана аьлча къонахчал маӀа саг хилар дӀадоаккхаш, из лазар хьатӀадоаккхаш да уж. ТӀаккха уж мо лазар хьатӀадоагӀаш хӀамаш, тхьовра вай аьнна санна, бе яц из, къаракъ аьнна цӀи йолаш еце, корта болх беш хӀама хьарам я аьнна хьааьннад вайга. ТӀаккха из бахьан долаш цу мо хӀамах вай дезал лорабе беза вай. Тховсара къаьстта керда шу хьахуллехь эрсий меттала, эрсий Ӏаьдалах Новый год яхаш бийса я вайна. Адам чӀоагӀа Ӏаьса долаш йола бийса я вайна тховсара. Геттара чӀоагӀа амар-нахьи дергдар-кх вай кегийча нахага, боккхачарга, кхалнахага. Тахан эггара чӀоагӀа Далла гӀулакх де дезаш, Далла мутӀахьа хила везача замангахьа тховсара бийсан Далла Ӏаьса хинна дӀаотт адам дукха. Ӏаьса хинна, из корта болх беш хӀамашца Ӏаьса хинна дӀаотт. ТӀаккха шоана юкъе во хӀама гучадаьлча, аз массанега Ӏазап дайтаргда шоана, йоах, оаш из во хӀама юха ца тохе. Шун из во хӀама юхатоха низ кхоачаш шо дале, оаш из юха ца тохе, массанега аз Ӏазап дайтаргда шоана, йоах Дала, шо довлехь. ТӀаккха тахан вай цӀай дац ер тховсара дар. Вай праздник дац. Вай цӀай марха доацаш дола Ӏид да, гӀурбан Ӏид да. Ши цӀай мара дац вай. ТӀаккха Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: «من تشبه بقوم فهو منهم», йоах. Хьо дӀатӀарвала гӀерта болча нахаца хургва хьо, йоах. Хьа нигатаца, тахан цу кераста наха деза да-кх ер аьнна, цу кераста наьха хӀамах да-кх ер аьнна, цу кераста наьха оамалах хьо дӀатӀаваррал гӀерташ наха хургва хьо яхар, Дала лорадолда вай. Хьо оамалца дале, Ӏа леладеча буралца дале, формаца дале, дӀатӀарвала гӀерташ нах хургва. Йоах, тӀаккха вай бусалба долаш хьакхелла хилча, бусалба долаш даха деза вай. Е дуне бусалба наха, е дуне мишта да аьлча бусалба наха чудаьнна долаш дола хьазилг санна да ер, йоах. Лаьца дола хьазилг, хӀана аьлча цхьаккха хӀама паргӀато яц, из мо бусалба сага иштта хьаденна дуне да ер. Дала де яхаш дола хӀамах, ма хулла из хӀамаш хьалеладе, Дала де яхаш дола амар долаш дола хӀамах, уж дика хӀамаш хьаде, во де яхаш дола хӀамах гаьна довла Дала иман, товфикъ лулда вайна. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.